Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, banyak sekali mainan berlumpur. Wih, sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, ayo kita kumpulkan ya. Nah, sudah ada tempatnya. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wih, mantap sekali. Wih, wow, tank baja sepertinya. Wih, ada sayapnya teman-teman. Wow, mantap. Wih, wadidaw, ada yang besar teman-teman. Wow, keren. Wah, ada mainan karakter. Hihihi, gokil sih. Wow, mantap sekali. Wadidaw. Wih, ada mainan palu teman-teman. Wih, ada tembak-tembakan. Wow. Widih. Wih, mobil apa ini? Nah, wadidaw. Widih, ada yang bersayap satu lagi. Nah, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Sekarang kita cari air bersih ya. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Wih, mantap sekali teman-teman. Wih, ayo kita bersihkan mainan berlumpur ya. Wow, kita bersihkan yang ini. Wow, mainan apa ini? Wih. Wow, yang ini truk pasir. Wow, keren. Wadidaw. Oke teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini. Wih. Nah, yang ini mobil balap. Wih, keren. Warna kuning. Wadidaw. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow. Wih, yang ini mobil bapak polisi. Wow, mobil patroli teman-teman. Wadidaw, keren. Oke teman-teman. Nah, sekarang kita bersihkan yang ini. Wow, mantapnya teman-teman. Widih, yang ini kereta api cepat. Wow, gokil sih. Keren sekali. Nah, kita bersihkan benda ini teman-teman. Wow, benda apa ini? Wih, yang ini setir mobil. Wow, mantap sekali. Wih. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, mobil apa ini? Sangat berlumpur sekali. Wih, yang ini truk molen. Wow, kerennya. Taruh sini. Wadidaw. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wih, kendaraan apa ini? Ada kaki teman-teman. Wih, wadidaw. Kereta api Coco Charles. Wow, keren. Oke teman-teman. Nah, sekarang kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Wow, besarnya sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, yang ini bus tingkat. Wow, bus para wisata teman-teman. Wis, gokil. Oke teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw. Nah, yang ini forklift.
Wis, mobil pengangkat barang. Wow, mantap. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Nah, ekskavator beko. Wadidaw, kerennya. Wih. Nah, kita bersihkan yang ini. Wih. Wow, lokomotif kereta api. Om zimam bing bing bo. Om zimam bing bing bo. Wow, mantapnya. Wow, sekarang yang ini teman-teman. Wadidaw, yang ini truk roller. Wis, mobil pegiling jalan teman-teman. Mantapnya. Wahai. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wih. Ini kendaraan apa ya? Nah, ada truk sampah. Wih, keren sekali. Wadidaw. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, tank baja. Gokil sih. Wadidaw. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, mobil pemadam. Wis. Wih, keren. Nah, ada mainan palu teman-teman. Wow, keren. Oke teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini. Wow, ada mobil monster. Wadidaw, keren sekali. Widih, ada yang bersayap. Nah, yang ini pesawat terbang. Wow, mantap. Keren. Nah, yang ini mobil apa teman-teman? Sangat berlumpur. Kita bersihkan ya. Nah, ada truk tambang. Wow, kerennya. Mantap sekali. Nah, ini yang terakhir. Wow, ada tembak-tembakan teman-teman. Sangat berlumpur. Nah, ada M16. Taruh sini. Nah, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan semua. Teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.